Mon ta' kèng bel-tebbel kasabbhârân kèyaè, Pa', stroke ghi' dhâ-ngodâ. Coba pèkkèr. Pèh jhâ' Kè Muslim mangkèn, pèh èpagratis, torè. 2.500 pèh pakanè èpagratis. Iyâ, bânnya' santrè. Makè tang ana' terros sabâ' dissa' engko'. Sala rajâ konè'na polè engko' ghâbukka dhâggi'. Nambâ bârâmpa bân santrè taon satèya. Adaftar kadâ' ko' dhâggi'. Ko' mondhughâ kèya ko' nèng bisa. Nèka Kè Musleh ngangghuy songko' celleng mangkèn. Semakin lama semakin dhâ-ngodâ kèyaè nèka. Èstona sè ghâlluwân dhâddhi kèyaè nèka ghulâ. Kaka' kellassa Kè Musleh ghi' ghulâ. Kèng mangkèn ghârusan ghânèka pon mangkèn. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong saporana sè rajâ, ghulâ tidak terbiasa pakai mic nga' nèka. Dhâddhi kèser-lèkser. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak, èngghi? Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, mala dhâng-kadhâng sè dâteng pas sakè'. Sè katerro ontong, mala terkadang kaulâ bân panjhennengngan nèka pas palang. Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Yang paling menyakitkan dalam hidup terkadang orang yang kita cinta lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan, alako terro ontong, jân bhâjâng lako mala terkadang jân rajâ otang. Oleh karena itu, maka hidup jangan abaikan doa. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau kita terus-menerus bekerja, asal jangan abaikan doa, jangan tinggalkan doa, insya Allah apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapannya, sè serret rejhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan. Sè terro dâpa' Makkah Madinah, moghâ-moghâ dikabulkan hajatnya oleh Allah. Kalabân barokana tentu mangkèn nèka hol Kèyaè Khatib, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan kabbhi nèka ollè barokah beliau. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Qail fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhussu bidzikri hadir hari ini Kiai Abdul Majid, Kiai juga Abdul Muqit, dan para masyayikh yang lain yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu tanpa mengurangi takzim kami terhadap beliau semuanya. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta wali-wali Allah, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, siang mangkèn kaulâ Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Èstona para rabu kaulâ tidak punya jadwal ke Madura mangkèn nèka. Jadi hanya satu. Tadi malam masih di Lumajang, Sorbhâjâ, jam 2 ka'ento. Nanti malam kembali ke Jember, ke Kencong polè. Jadi saya menyesuaikan jadwal dengan Kiai Musleh Adnan. Kiai Musleh Adnan nèka bisana mangkèn ghulâ noro' sanèka, noro' jadwal kiai. Mangkèn beliaunya sudah dalam perjalanan menuju ka'ento. Nah, nèka mungkin pon Ki Musleh rabu. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, samampang kaulâ tapangghi sareng panjhennengngan, sanajjhân Idul Fitri sudah berlalu, Idul Adha sudah selesai, penyembelihan binatang korban, secara pribadi kaulâ minta sapora ka panjhennengngan, èngghi. Tidak ada kata terlambat untuk meminta maaf. Sejak tellasan sampè' mangkèn, ghulâ ta' pernah tapangghi bân biyân. Oleh karenanya, mumpung tapangghi, manakala di tahun-tahun yang lalu Al-Fakir Abdul Malik Sanusi andi' sala ka panjhennengngan, sapora'aghi, èngghi. Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na panjhennengngan marè tellas. Bân ghulâ tè'-dântè'an bân cèndhek sè entaran ka bengko. Mèlana mumpung tapangghi, maafkan kami. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Moghâ-moghâ selesai pengajian haul, ghulâ bân biyân kabbhi terpadâ lobâr dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Nèka penting para rabu. Mèlana dalam ayat-ayat haul dan segalanya selalu dinyatakan dan saya ingatkan firman Allah yang ada di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ini adalah etika dalam hidup, akhlak. Ponapa yang pertama? Rabbana ighfir lana, ya Allah, sapora'aghi Ghustè dhusa-dhusa bhâdhân kaulâ. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang terlepas dari dosa. Mon ngoca'a manossa pastè andi' sala, èngghi? Dalam ajaran agama hanya dinyatakan Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dhusa rè ghun pèra' Kanjeng Nabi, tapi kalau selain Rasulullah, pastilah mereka punya salah, èngghi? Orèng towa ka ana', iyâ mestè andi' sala. Apa polè ana' ka rèng towana, èngghi? Kèyaè ka santrè suatu saat pasti punya khilaf. Apa polè santrè ka kèyaèna. Alhamdulillah, Kèyaè Musleh rabu. Ngèrèng, yâ. Ka'ènto bisa, Us. Nèka Kè Musleh ngangghuy songko' celleng mangkèn. Semakin lama semakin demengut kèyaè nèka. Ngèrèng. Èstona sè ghâlluwân dhâddhi kèyaè nèka ghulâ. Kaka' kellassa Kè Musleh ghi ghulâ. Kèng mangkèn ghârusan ghânèka pon mangkèn. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, etika yang pertama, kaulâ sareng panjhennengngan harus memperbanyak minta sapora ka Ghustè Allah. Kenapa? Karena memang tidak ada manusia yang tidak berdosa. Kiai sekalipun tidak ada jaminan bersih dari dosa. Kiai nèka, yang setiap pagi ajâgâ'ân santrè, ngimamèn, adzikir, morok, kalowar konjhângan. Molè, morok polè, nga' rowa ghi' andi' dhusa, Kiai. Awalè ghâng-dhâghâng bhâkor, iyâ. Ghâng-dhâghâng sapè, Bang, ngoca' ta' andi' dhusa. Jhâ' sampè' tepang ro kabâlâ ajogèt dhâng-kadhâng. Jadi pastilah punya salah. Lakè ka binè mesthè andi' sala, ngghi napa bhunten? Binè ka lakè pasti punya salah. Jadi manusia yang terbaik bukan orang yang tidak pernah punya salah. Tadâ' manossa sè ta' andi' sala, kecuali bâdâ manossa sè la ta' tao ka bârnana pèssè. La ta' tao ka pèssè, la. Enga' ghellâ' dhâbuna kèyaè. Mon pèssè pas èdina sè. La ta' paham è dimma rèng binè' sè raddhin. La ta' patè èabâs. La ta' tao pèssè jiyâ atosan, èkettan, 100 juta, samilyar èdina. Mungkin la ta' andi' dhusa jiyâ. Dan itu mungkin hanya terjadi pada Ki Kadir, ya. La ta' patè èjâb, gitu. Qadir. Kiai Khatib iki. Ghânèka. La ta' patè tao ka pèssè, mungkin ghi' tadâ' ghânèka pon, mon ta' nga' ghânèka. Tapè mon ngoca' ghi' ngajhi Qur'an ollè satengnga jam ghi' nyapcap aèng mata. Ketika ditanya, "Ma' nangis, Bah?" "Enjâ', Cong, katondhu ko', Cong." Nah, mon ngajhi Qur'an, Bah, katondhu. Tapè mon ngabâs iyâ mandi è songay, 4 jam, Bah, rèk-lèrèkan. Pas ko'-roko'an neng Yebruk sambi bâs-abâsan, "Ya Allah, sip rè, sip." Jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Yang tidak punya dosa hanya Rasulullah. Makanya konsep agama, orang yang terbaik bukan orang yang tidak pernah punya salah. Dhâddhi, mon manossa mesthè andi' sala, tapi manusia yang bagus ketika mereka punya kesalahan, ketika mereka punya dosa, sadar atas kesalahannya dan mau ingat kembali kepada ajaran Allah. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Jadi, ketika mereka berbuat zalim kepada dirinya dan kepada orang lain, atau mereka melakukan fahisyah, kejelekan, pelanggaran terhadap ajaran agama Allah, zakarullah, ingat kepada Allah, sadar atas kesalahannya, dan mau istighfar kepada Allah, inilah manusia yang terbaik. Èngghi? Mangkana ayo pabânnya' istighfar, minta sapora ka Ghustè Allah. Mattowa ka manto mesthè andi' sala. Apa polè manto ka mattowa? Jhâ' kabânnya'an manto rè sopan mon teppa'an lamaran tok. Duh, mon teppa'an lamaran, ya Allah. Songko' la mapan lo ghi' èsetrika, dhâng-kadhâng. Tèghâr ngècocor parao masih neng adâ'. Èsoro ngènom. Ngènom aèng. Doa dinyaringkan di hadapan mertua. Mon ghi' lamaran. Enga' apa ngènom aèng? Duwâna manto, mon ghi' lamaran, ngènom aèng, doanya ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya'i wal mursalin. Ngènom aèng tèghâr ila hadratin Nabil Mustafa. Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, hebat mon sè ta' andi' manto, bân." Jhâ' ghâmma' ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa. Jârèya mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na jârèya. Iyâ, jhâ' ghi' buru, ghi' ta' èkennèng ana'na. Tapi ketika anak mereka sudah mulai dapatkan, perkawinan berlangsung 5 tahun, 6 tahun, la andi' ana' tong abâs, apa iya kalau dia minum tetap ila hadratin Nabil Mustafa? Jhâjhâl bâsa-bâsaghi, mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' labân. Kita ini makhluk yang selalu salah dan selalu berdoa. Mangkana carana sè mapan istighfar. Rabbana ighfir lana. Ayo, ghulâ bân pèyan pabânnya' istighfar dâ' ka Ghustè Allah, pabânnya' mènta sapora. Apa saja yang bisa menghapus dosa, Yai? Salah satu di antaranya adalah melakukan amal-amal kebaikan, salah satu di antaranya sholat yang lima waktu. Ala innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Perhatikan, Muhammad, katakan pada umatmu, innal hasanat, sesungguhnya banyak amal-amal baik, kas shalawatil khamsi kalau ditafsir, yudhibnas sayyi'at, bisa melenyapkan dosa-dosa. Dhâddhi, makè la abâ' rajâ dhusa, tapè istiqomah asholat, apalagi sering berjamaah, pendhânan, ghi, salèng kosot antara dhusa bân bhâghusna, ghi. Shalatu wassalamu alaik. Mon la bu-subu dâ' iyâ, ro. Jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu, pas. Bânnè ngala' sepèda, pas dâ-ghânggângan ka bârâ' ka tèmor. Ya Imamal Mujahidin. Mon la nga' rowa. Mon sè binè' tèdung, jâgâ, Dik, jâgâ, Dik, yuk, sholat. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè', wallah, è dhunnya bân tang binè, Lè', kelak di akhirat aku pastikan kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Arè lakè sè ghâghâ, akalèya' sè binè', "Mas, demi Allah aku capek malam ini, Mas." "Engko' cè' payana, Mas." "Arapa, Lè'?" "Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Rompal bhâdhân ko', Mas. Bân ghâjâna nga' ro sap-nyapsap ta' tokaro'na, Mas." Can sè lakè' jâgâ, Lè'. Mon bâ'na ta' jâgâ ghârâ-ghârâ engko' apolong bân bâ'na, Lè', kan berarti engko' menjadi penyebab bâ'na lalai ka Ghustè Allah. Engko' dhusa, Lè'. Ayo bangun yuk, sayang. Sayang, yuk bangun. Jân malekko' sè binè', pèkol, pas ka jeddhing, dhi', mon. Mon rèng binè' èpèkol, nah, enga' keddhâl, pas tè'-kettè'an ka jeddhing. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Nangis sè binè' pas ngoca', "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya. Terima kasih, Mas." Pas sè ghellu' sè lakè', "Mas, kemarilah, hayya bina." Pas èpandeng sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dik?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Lebur ta' lebur? Pas èghellu' sè lakè', sè lakè' aghelluk ghi' ka sè binè'. Pas èrèt-tèrèt ka dâlem jeddhing, merrè polè sè lakè'. Can sè binè', bâjâna bhâjângnga, Ka', enjâ', Lè', nodot, nodot ghi', nodot. Sè ngoca' nodot, dhâddhi ngetter. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ngimamin ghâghâ' patakbirra. Allahu Akbar. Ta' merrè sakalè, ghi. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowana, "Ya Allah, ma' karè dhing-candhingnga lakèna bâ'na jâ, Lè'." Salat nèka bisa menghapus dosa. Mabânnya' sedekah, èngghi? Sedekah napa, Kè Malik? Sedekah tidak hanya identik dengan materi, Pak. Bânnè polana sampèyan pèssè andi' pèssè pas sedekah, enten. Kata Nabi, "Kullu ma'rufin sadaqah," bahwa setiap amal perbuatan baik itu adalah sedekah. Bânnè ghun pèra' abâ' kana berri' pèssè bân bherrâs sè cem-macem, enten. Sampèyan ma' bâdâ duri, ma' bâdâ bellèng neng è jhâlân, satèya bâdâ pangajiân. Pas èkala' bellèng, èkala' pako otabâ duri, tako' mè' merrè ka tan-tarètan sè laèn, èbuwâng ka pèngghir. Itu termasuk sedekah di hadapan Allah. Nolongè terop, majâgâ, abersiyan, kana bâdâ kholna. Dâri kèyaè mangkèn nèka para rabu sadhâjâ, ghânèka sodako. Palèng sakonè'na sadhâka, kullu ma'rufin sodako, bahwa setiap amal perbuatan baik sodako. Napa sè palèng kènè'? At-tabassum, senyum itu adalah sodako. Sampèyan mon ta' patè andi' pèssè kè'-lakè', pabânnya' mèsem. Sara ta' asadhâka, theng-nyorotheng malolo bân arè. Mon ka sè binè' korang bâlânjhâ, sampèyan, katakan saja, "Dik, saporana, Dik. Ekonomi melemah, Dik. Mon dhi' bâri' engko' mampo abâlânjhâin bâ'na, dhi', 50.000 saarè sè tètoron, Lè'. Bârâmpa, Ka'? 5.000 saarè, Lè'. Nangès sè lakè'. Can sè binè', "Enggak usah berkata begitu, Kak. Siapa yang menuntut agar aku harus 50 setiap hari? Jangankan 5.000, Kak, 1.000, Kak. Demi Allah, aku ridho. Yang penting ketulusan dan cintamu kepadaku, Kak." Can sè binè', "Oh iyâ, mon dâ' iyâ, Lè', kaso'on ko', Lè'. Dinah ko' èpabânnya' mèsem ka bâ'na." Karena senyum itu adalah sedekah. Senyum itu sedekah. Nè'-binè' dâ' iyâ kèya, pabânnya' mèsem ka lakèna, jhâ' ghighir malolo. Mon sè lakè' alako la berrâ' ghi' ghighirin malolo, iyâ bhuthak ghi' dâ-ngodâ sè lakè'. Pabagus, èngghi? Lah, yang kedua, tatkala kita sudah memperbanyak istighfar kepada Allah, jangan lupa, "Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Bângaseppo-bângaseppo jârèya ènga'-kènga'è. Ta' ghun pèra' mon teppa'na odi' ghulâ bân sampèyan ta'zim dan taat kepada mereka, sèdhâ sekalipun ayo. "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Carana dâ' remma, ta' ghun pèra' odi', makè la sèdhâ, ayo kèrèmèn Fatihah. Ayo tahlillaghi. Apa maksud, Yai? "Ummati, ummati, ummatun marhumatun." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tang ommat rè salah satu ommat yang dikasihani oleh Allah, marhumah, yang diberi berbelas kasih oleh Allah. Tadkhulu quburaha bidzunubin kal jibal." Bânnya' ommatta Kanjeng Nabi sè maso' ka kobhur rèya, bidzunubin kal jibal, dosanya besar seperti gunung, jhâ' rajâ dusana teppa'na matè rowa. Tapè kalowar dâri kobhur, faqad ghufira laha, la èsapora dusana bân Allah. Karna napa? Pertama, bistighfaril ahya'il amwat, kalabân istighfarra orèng sè odi' ka sè matè. Napa polè? Wa bi qiraatil Qur'an, dan dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an, wa bis shadaqah, mabânnya' shadaqah yang alamat shadaqahnya diadreskan kepada mereka yang wafat. Maso', Pak. Mèla jhâ' kasengka ghulâ bân sampèyan kèrèm Fatihah, maca'aghi Yasin, atahlil. Ghânèka terrossaghi tradisi An-Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, tradisi ghuru-ghuru ghulâ bân sampèyan kabbhi, dâri Tabata, Banyuanyar, tamaso' Kè As'ad Syamsul Arifin, Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, Kè Hamid Pasuruan, melanjutkan tradisi-tradisi nga' nèka, Pak, atahlil. Lènga' mangkèn ngaholèn nèka. Nèka adalah salah satu perbuatan yang dilakukan oleh para katoronan-katoronan dari beliaunya, Ki Khatib, lengkap apa sèrè, Yai? Khatib tok. Syihabuddin Khatibnya. Oke, Khatib memang. Kè Khatib nèka. Mangkèn ghulâ bân sampèyan kan ngaholèn nga' nèka. Bâh, ghulâ bân sampèyan nèka torè. Nèka di samping bisa memberikan kebaikan kepada mereka yang ada di kubur, sè nomer dua, ghulâ bân sampèyan kabbhi terro èparèngana karena sè wafat nèka ghi' nganalè ka ghulâ bân sampèyan kabbhi, Pak. Dan kita ini tazkirah, mon hadir ka nga' rèya, tazkirah, peringatan. Jhâ' lamon ghulâ bân sampèyan kabbhi ta' pas odi'â terros nga' nèka. Ghi' matèya ka kabbhi, ghi' napa bhunten? Menambah kehusuan, menambah kedekatan kepada Allah. Ya Rabb, mon satèya Kè Khatib yang kita tahlilkan, tapi pada berikutnya, engko' bân arèya dâri kènga'na bân ana' poto, ghi. Nga' nèka kèya. Sèrè sè kebbal dâri matè. Ghulâ bân sampèyan, iyâ sè tèngghi bâdâ Kè Muslim bân Kè Malik. Ta' abit odi', Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baina sittin wa sab'in." Omorra tang ommat rèya kisarannya antara 60 bân 70 taon. Nèka ampon dikatakan oleh Rasulullah, ommatta Kanjeng Nabi rèya kisaran omorra neng è dhunnya nèka baina sittin, 60, au sab'in, otabâ 70. Ghulâ lahir taon 1971. Ghulâ 71 lahir. Berarti mon 2025 mangkèn ghulâ pon 54, Pa'. La jhâ' sakèng Allah, Pa', atakdirraghi engko' 60, karè ngètong, pon. Dâri 54 ka 60 kan karè 6 taon ghulâ bân sampèyan odi' sè tapangghi. Taon dâteng karè lèma', la. Taon polè la karè empa', jhâ' nyandher ka omor. Empèyan jhâ' ngabâs ghulâ malolo. Empèyan pèkkèr kèya bârâmpa. Abdhina 59, taon dâteng, yâ. Abdhina sabidhâk, iyâ bulân-bulân satèya la. Ma' ko'-nako'è bân Kè Malik, demi Allah ghulâ ta' ko'-nako'è empèyan. Empèyan tako' pagghun matè. Empèyan bângal nyarè matè, jhân ceppet matè, bi'. Mon tadâ' lakona, naè' ka attas nyor maghâghâr, naè' ka attas maghâghâr, ceppet empèyan, Pak. Empon, pon, ta' osa tako' ka matè, ta' osa nyarè matè. Yang bagus bagaimana? Persiapkan kematianmu agar tatkala kembali kepada Allah, termasuk manusia yang mendapatkan maghfirah dan ridhonya Allah. Dhâddhi bânnè polana sakè' matè nèka, Pak. Empèyan enga' ghi' teppa'na bâdâ virus corona? Sè teppa'na ghi' bâdâ Covid-19, pengajian dibubarkan kabbhi sakalangkong. Adâ', Pak. Ghulâ atanya ghulâ ka petugas Covid, "Kenapa, Pak, pengajian tidak diperbolehkan? Sementara itu banyak mengandung doa-doa." "Maaf, Kiai, penularannya lewat udara, Kiai. Lewat udara." "Kenapa? Kok ada social distancing cuma 1 meter?" "Iya, Kiai, jadi ada jarak. Orang duduk itu ada jarak 1 meter, 1 meter. Di bis-bis, di taksi-taksi, dikosongkan satu kursi. Sampai ke pesawat, satu kursi dikosongkan." Ghulâ ngoca', "Masa? Mon lewat udara, ghun ma' nèng sajengka' nga' rè, Pak?" Coba pikir, kalau lewat udara, masa nèng sameter? 5 meter sap-nyapsap ka èlongnga orèng. Ghi napa bhunten? Salèng telpon ghulâ bân Kè Musleh. Kholil Yasin, "Dâ' remma, Ji, ma' bânnya' pangajiân èpaburung?" "Tang dhi' èpaburung kabbhi, Ji," can Kè Musleh. "Padâ, tang dhi' èpaburung kèya kabbhi dâ' sakalè." "Sampè' bilâ rè, Ji?" "Iyâ ta' tao, engko' bânnè Covid." Kèng mon sampè' 5 taon rè pas tadâ' pangajiân, ayo yap-siyap ngobumbi, ngarè' kabbhi kèyaè rè pas dâ' sakalè. Mon la tadâ' pangajiân ghi' dâ' remma polè. Ka bârâ' ka tèmor la tadâ'. Morok la ta' ollè apol-kompol nga' ru. Para hadir, para rabu, tapi ingat, kematian sama sekali bukan karena penyakit. Penyakit hanya sebagian penyebab. Likulli da'in dawa, tapi kematian adalah ajal. Ajal itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa' ka bâtessa, ta' osa sakè', Pak. Bârâs matè. Ghi napa bhunten? Bo. Jhâ' bârâs, lempo, ma' matè. Ta' osa tanya'aghi, pon dâpa' ka omor berarti. Èngghi? La ghulâ bân biyân sadhâjâ dhâr ghi' lanjhângnga omor. Ollè barokana para bângaseppo, ya, holèn mangkèn. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Sareng ghi, ya Rasul. Sadhâjâ ngèrèng. Salamun alaik ya Rafiq ni wad daraji atfatan ya ji. Ya Uhai. Nèka penting, selalu berdoa nga' nèka. Ghulâ sampon ngabâs binè, ghulâ ngoca', "Enga', jhâ' ghighir malolo. Kematian akan memisahkan kita." Ghulâ bân biyân anapa'a? Atokar kanan kiri arapa? Kematian akan memisahkan kita, Bu, Pak, enga' jhâ' tokaran èngghi. Ketika kita diberi umur panjang, saling asah, saling asuh, saling asih. Pak, pong ghi' bâdâ biyân opènè sè binè'. Jhâ' ghun pèra' patana' malolo, Pak. Sekali-kali bawa ke kota, ke Pamekasan. Ajak dia makan di restoran gitu yang enak. Ayo, Dik, pilih menu apa yang kamu mau saat ini. Mellèaghi rawon, lalapan, bistik lidah, minumannya es jeruk. Bân arè opènè sè binè'. Akhirnya aura kecantikan istrinya semakin nampak. Mon la rawon malolo, kèkèl. Senyumnya semakin manis. Kèng sè lakè', Pak, kerèdhing candhingnga bân gobingnga, Pak. 18 taon akabin èberri' lop-kolop malolo. Ta' nèser ta' ngabâs sè binè' èpalako malolo. Ghu-lagghu, maronggi. Sèyang, toroy. Lem-malem ènyarè'aghi apa? Pakès, arnong. Odi' mon kaodi'in, Pak. Kèng coma parkembanganna sè binè' rowa, lempona bâk-bukka lembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè'. Duh. Toro' ya marèrè la, Ka', bânnè. Coba opènèn. Itu adalah amanah, titipan Allah Subhanahu. Begitu juga sè lakè', Bu. Empèyan dhândhân pamapan, pongghi odi'. Kecantikanmu bisa membawa keberkahan. Mangkana empèyan mon bâdâ lakèna neng è bengko adhândhân. Ini salah kaprah. Nè'-binè' dhâng-kadhâng adhândhân mon teppa' entar ka parlona tatangghâ, ènggi napa bhunten? Teppa'na bâdâ ghâbây perkawinan, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Padahal sè mellèyaghi lakèna. Lipstik èangghuy, parfum èangghuy, akhèrra sè tao kadin-ladinna, iyâ tatangghâna. Bhender napa bhunten? Sementara sè abâlânjhâi lakèna, setiap tindak ta' èridhâi bân Allah, empèyan mon ta' apamit ka sè lakè', Bu. Empèyan pas din-ladin kalowar, mesthèna empèyan mon bâdâ lakèna neng è bengko, Bro. Lipstik itu pakai, pamèra bibir ghânèka, yu. Sehingga sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè' berarti. Parfum itu pakai, yu, mon neng è bengkona. Arè sè dhâng-kadhâng tabâlik, mon entar ka mall, entar ka Pamekasan, entar ka pasar, parfum èangghuy. Bâdâ napa bhunten? Sala tèdung bân lakèna, wah, bânnè parfum, remason sè koropaghi ka bâdân. Sè lè ghellu' bisa lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ, Ka'." Yo, kasih parfum. Karakter suami pahami. Pongghi odi'. Rèng lakè' rè karakter ta' padâ. Bâdâ sè senneng nyèyom lè'èr binè. Coba kèr-pèkkèr sampèyan. Sè lakèna sampèyan kèr-pèkkèr. Molaè akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ècèyom malolo. Sampè' ngop-nongngop sè binè' ka gubâk. Berarti sampèyan andi' lakè pemburu leher. Iyâ, lè'èrra parfumin, karna lè'èr mesthè ècèyom bân lakè. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr. Sejjhâ' akabin sampè' andi' ana' duwâ' ta' nyèyom lè'èr sakalè. Nyorsor ka kalèncapna malolo bân arè. Senneng sor-nyorsor ka jârèya. Iyâ, kalèncap, tèngghâl bâr-sabbhâr pon dhâddhi rèng binè', parfumin. Bâdâ sè senneng tèdung ka montengnga binè'. Èberri' bhântal ta' endâ', jâ. Enten, Ka'. Enjâ', Lè', ko' senneng tèdung ka montengnga bâ'na, Lè'. Iyâ, montengnga parfumin. Mon abit ghâllu sampèyan bâk paya, iyâ kento'è kadâ' sè lakè' sakejjhâ'. Ta' osa ojhâtan, sèngghâ dhibi' dhâggi' ghâllu. Lah, mumpung masih hidup, ayo saling berbuat baik, saling asa jhâ' tokaran, ènggi. Dan anak-anak kita ayo didik agar betul-betul memahami, menyadari, memahami syariat ajaran agama, mon can ghulâ Kadur nèka luar biasa, pon. Rèng soghi, iyâ, dâri dinna'. Orèng sè lem-alem ghuru dâri ka'anto, ghulâ dhibi', Pondok Pesantren Nurul Jadid, ma'had pesantrenna kaulâ, sareng Kè Musleh Adnan nèka Nurul Jadid, nèka kabbhi dâri Madhurâ. Ghi' bâdâ sè dâri Kadur, dâri Galis. Ma'-nyai ghulâ dâri Kè Nur Khotim Zaini, ghulâ temmo Kè Rahanib, pertama dâri ka'anto ri'-bâri'. Dâri Kadur, kèyaè. Lem-alem, lap-helap, jhâ' ka'anto nèka. Kan ghulâ molaè ghellâ' nga'-lènga'an neng ka'anto nèka, jhâ'. Arè teppa' ka lingkunganna rèng helap, rèng wali, cem-macem ka'anto nèka. Mangkana para rabu sadhâjâ, pan mestinya hidup di komunitas nga' nèka pasokkorèn. Alhamdulillah, lembaga-lembaga pendidikan pesantren nèka bânnya' è ka'anto. Semma' ka kèyaè, pasenneng sampèyan, Pak. Sè wajib ngajhârin ana' paham ka aghâma nèka tanggung jawab rèng towa bânnè kèyaè èstona. Kalau Anda punya anak, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab, ya, rèng towa bânnè kèyaè. Kabâlâ ka ana' jiyâ, Cong, sè maodi' bâ'na Allah, Cong. Sè la bâk rajâ ro kabâlâ. Sè aberri' rejekkè ka bâ'na Allah, Na', makè engko' matè bâ'na ta' osa sossa. Anda punya Allah, Na', Al-Khaliq, yang juga bisa untuk memberikan rizki kepadamu, Na'. Dinah jhâ' sa-sossa, makè engko' tadâ'. Karna bâ'na andi' Allah. La tahzan innallaha ma'ak. Dâ' iyâ. Jhân rajâ sakonè', biyasana ana' ro pas atanya ka eppa'. "Pa', sèra Allah nèka, Pa'?" Mestèna. Mon la jhân rajâ mon èbhântaè Allah malolo. "Sèra Allah nèka, Pa'?" Jawab, embiyan rèng towana. "Ya Allah, Cong, ya." Bengki sèra, Allah kok. Orèng mon ta' tao para' ngoso' jiyâ la biyasa. Na'-kana' kènè' ta' patè nabâng ka pertanyaanna. Tapè yang siang dâteng polè, "Pak, enga' sèra Allah nèka, Pak?" Pertanyaan pertama gagal dijawab. Siang atanya polè ana', "Enga' sèra Allah nèka?" La korang, la ta' jawab sakalè, todus bapa'. Pas ngoca' ka ana', "Soghâ, Na', Allah rè, Na', soghâ." Èngghi soghâ dâremma, la poko'na soghâ. Ètegghu' cangkemma, eppa'na bân ana'na teman tèdung pas ngoca', "Pernah tatemmo sampèyan bân Allah?" Sompek bapa'na. Èghu'-tegghu' ana', "Tèdung, Cong, tèdung, tèdung, tèdung. Bâdâ ghudhung, bâdâ ghudhung marneng, Na'." Aro gendheng berarti eppa'na, ora. Mon la bâdâ ana' atanya nga' rè, segera sodorkan, sabâ' ka kiyaè, sabâ' ka ma'had, kèbâ ana' sampèyan kènè' pottrana, "Kè, ampon atanya Allah pasèra, Kiyaè, ghulâ ta' onèng ajâwâb, Kè." Pas ètanya'aghi abdhina bân ana', "Enga' sèra Allah?" Ghulâ nyaot, "Soghâ, Kè, bhendher napa enten, Kè?" Dâri todus abdhina, Kè. Pas terakhir atanya, "Pernah tatemmo bân Allah?" Ghulâ pas ta' onèng, Kè, posang ta' ngèdhâ tèdung. Samangkèn èyaterraghi ka ajunan, papènterraghi ana' ka'dinto, Kèyaè. Dâi. Sabâ' ka Kè Musleh, Nahdlatut Ta'limiyah. Kan jhâ' tokang caca kènè' kapan arè. Èadhebbhi bân jiyâ. Allah Al-Khaliq, Cong. Lafzul jalalah Allah rèya. Nama lainnya Al-Khaliq, yang mencipta kita. Èngghi pasèra, Kèyaè? Iyâ, bânnya' bân mon terro pahama. Neng na' mondhuk. Ada 20 sifat wajib bagi Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis. Pahami dulu bahwa sifat muhalnya juga ada 20, ada sifat jaiznya satu. Sulit Anda memahami Allah kalau cuma hanya sekedar 1 jam, 2 jam di sini. Mondhuk, na', bâdâ 3 taon, 4 taon. "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Moghâ-moghâ bân kennal ka abâ'na, bhâkal kennal ka Allah dhâggi'. Bâlâi bân kèyaè. Pendhânan, "Dhu, ca'na engko' bessa ko' sè temmo bân kèyaè rè. Eppa' ro napa ka engko' bâri' ta' patè tao berarti ajâwâb berarti." Sabâ' ka pesantren, Pak. Iyâ, mangkana mon bâdâ kèyaè, syukuri, alhamdulillah. Ghulâ bânnè abhâbhât pesantren, nerrossaghi dhin abah. Sè abhâbhât partama nèka emba kaulâ, Kè Marwiyah. Èthè'-kalèthè' bâdâ santrè sampè' 90 sèdhâ, Mbak, lanjut bân Abah Kè Sanusi nèka. Baru dia mendirikan lembaga pendidikan dari ibtidaiyah, sanawiyah, dari madrasah diniyah, berkembang santri terros, sèdhâ kèya Abah, Pak. La sè jhât manossa mestè matè. Ghulâ èkonè'è dâri pondhuk. Molè, Cong, Abah la sèdhâ. Ayo lanjut, pottrana ghuru, Pak, ghulâ sè lakè'. È jâ-kajâ, Pak, è Suku Nyaman dhâddhi kèyaè. Coba kèra-kèra. Jhâ' ghulâ macerdas ana' dhibi', wallahi rèpot. Ghulâ mapènter ana' dhibi' rèpot, Pak. Ghulâ andi' ana' kèya, ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la mellèr dâri bengkona bhâi ètompo' bengko. Mon ta' kèng bel-tebbel kasabbhârân kèyaè, Pak, stroke ghi' dâ-ngodâ. Coba pèkkèr. Coba Kè Muslim mangkèn, èpagratis, torè. 2.500, pakanè èpagratis. Iyâ, bânnya' santrè. Makè tang ana' terros sabâ' dissa' engko'. Sala rajâ konè'na polè engko' ka bengko dhâggi'. Nambâ bârâmpa bân santrè taon satèya. Adaftar kadâ' ko' dhâggi'. Ko' mondhughâ kèya ko' Nabi subhanahu. Para hadir, para rabu, keramat nèka, Mas. Bayangkan, Pak, asadhâka rèng kalèma bhâi. Nèka ruwetta luar biasa. Mangkana ghulâ tanya, "Bân ma' bisa 2.500 pas èpagratis, bân?" Ghulâ ghun-èngghun neng kassa' tahu ghânèka, Pak. Sapikep bân, sapikep rajâ. Tahu, tempe, malem dâteng. Ma' nyaè nèka kol sèttong pon jâgâ. Kaangghuy kakanan sè pagi. Sè pagi sè nèka, kaangghuy kol pagi. Ghânèka lem-malem kol sèttong sè atana'. Sobluk palèng rajâ ghi' sobluk ghânèka, boy. 2.500, men. Hebat, pajhât la, kan. Kèng jhât andi' keistimewaan molaè ghi' neng pondhuk nèka. Jhât bhâjheng mon Kè Musleh pantes dhâddhi kèyaè. Pantes. Mangkana ghulâ atanya Kè Musleh ghânèka, "Bâ'na ma' ta' èpagratis, ko' ta' mampu, jâ'?" Èngghi bâgâdâ' madin bâ'na pèssèna konjhângan jârèya bâri' nèko. Kojhâ ko' ghârusan bâ'na, Kè Musleh. La ngoso' ka ghulâ, dinah la, la. Orèng sè hebat rè tello'an berarti, Pak. Fir'aun, Korun, ya bâ'en terakhir, kok cuma. Sè makanè orèng cè' bânnya'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu, kènè' molaè ghellâ' ètelpon ta' èangka', ètelpon ta' èangka', neng-neng jâ' ma' ta' èangka' sakalè. Apa kok èangghep la bânnè rèng kancana jâ' ghellâ' pèkkèr. Ghi' buru ngangka', jhât paya. Konjhângan jhât bânnya'. Saya menyadari betul. Ghulâ ngonjhâng mangkèn, bâri' rèng ka Pontianak, nangis tèghâr ka ghulâ. Minta tolong, Kiai, bagaimana Kiai Musleh bisa hadir di Ketapang, di Dâlong, Kiai. Wah, bâdâ pengusaha nèka binè', kalau Ki Malik bisa menghadirkan, minta berapa saja Ki Musleh. Di mana Kubu Raya, Kiai, dengan Siantang itu. Satu saja satu hari. Tanya sama Kiai, minta berapa dia. Boh, bukan Ki Musleh, saya kalau bisa itu. Dhâddhi ghulâ bhâi pon ollè bonus, pas ètolak. Duh, kurang ajar kok ta' ollè bonus sakalè Ki Musleh. Possa' pon ghi, kowa. Possa' nèka 5 taon ngantrina. Masya Allah. Terus harus terlanjang omor, ya. Para hadir. Lah, ghulâ bân bhândhâ nama pottra torè sabâ' ka pesantren nèka, agar menjadi anak yang soleh, al-qaim bi huquqillah wa huquqi ibadihi, istiqomah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Lah, kènè' harus tahu apa perintah Allah, ya di pesantren tempatnya, Pak. Tidak hanya mendidik kecerdasan otaknya pesantren, tapi tarbiyatur ruhaniyah, jiwa dan rohnya, akhlaknya bersamaan dididik di pesantren. Monggo ma' nyarè cerdas bânnya' è lowar, Pak. Monggo ma' nyarè cerdas ini. Rèng Indonesia nèka das-cerdas, Pak. Tadâ' sè gendheng. Kèng coma ta' bhendher sè nèka. Cerdas ya cerdas, kèng ta' bhendher. Ghânèka sè bahaya. Mon rèng cerdas ta' bhendher, ghânèka sè maghemmet lan dhâng-dhâng sakalè. Coba, pon. Sèra orèng sè bisa korupsi sampè' 271 triliun, mon ta' cerdas? Èlang, ghi. Bulog kedua, berapa ton beras lenyap tanpa bekas itu di masa Gus Dur itu. Tidak lagi e-KTP rowa, itu 560 miliar lebih èlang ta' ètemmo, ghi dhibi'in, Pak. Kan cerdas, Pak. Cerdas kèng ta' bhendher. Lah, mon nyarè orèng sè bhendher nèka sè bâk berrâ', Pak. Di samping cerdas, bhendher, bâk ruwet nga' nèka. Tapi kecerdasan dengan jiwanya diisi dengan akhlakul karimah. Mereka sadar ada orang, tidak ada orang, tetap ada Allah dan malaikat-malaikat Allah yang selalu mengintai pekerjaan kita. Kènè' hanya di pesantren. Ghi. Mangkana mon semma' ka pesantren, alhamdulillah, Bu, ghi. Nèka terakhir dâri ghulâ, Ibu, Bapak, mon terro andi' ana' cerdas, pabânnya' riyadhah, ènggi. Sampèyan mon apolonga bân sè binè' ghâru, pabânnya' maca shalawat nariyah. Onèng kan shalawat nariyah? Dhâddhi Bapak mon apolong bân Ibu, baca shalawat nariyah 4444. Sè binè' la mèngkès, cè' sè. Maca abit, ya, Ka', maca shalawat ghellâ'. Shalawat apa nariyah? Baca bârâmpa, Ka'? 4444. Ollè bârâmpa la baca? 30 ghellâ'. Can sè binè' terrossaghi, Ka', ko' tèdung maso' angèn, tè'-dântè'an bâ'na jiyâ ko' molè ghi'. Baca kaadâ', Pak, baca kaadâ', nga' mangkèn baca ollè 4444, olok sè binè' ko' marè maca shalawat, la. Ko' terro apolong bân bâ'na moghâ-moghâ dapat syafaat dari baginda Rasul, la. Mon pon kabhuru nga' ghânèka jhâ' shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Ghânèka baca, malè ta' èambhongè sè. Ta' onèng ghulâ Kè Malik, ghulâ ta' pernah mondhuk dhimèn, iyâ cokop maca Bismillahirrahmanirrahim. Ta' tao polè. Iyâ cokop bis, dâ' iyâ bhâi la. Rus-durus sè binè' jiyâ, Pak. Insyaallah bisa dhâddhi sopir bis jurusan dinna' la. Dâri Proppo jiyâ sampè' ka Pamekasan. Kèng coma bâdâ teori medis sè ghâmpang, yu. Ghâmpang rèya. Saya baca di medis kedokteran, penelitian, ternyata orèng sè cerdas rèya, orèng bapa' èbun sè padâ akarep apolong. Jhât padâ anapsona, sè lakè' terro, sè binè' terro, pas apolong. Anaknya ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Dhâddhi sè cerdas-cerdas ro ollèna sè padâ akarep. Cerdas ana'na. Dhâddhi sè dheng-ghendheng ro ta' patè akarep berarti. Dhâddhi lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' noro' aghellâ'. Sè laènna cè' marèna ghellâ', buru aghellâ' bi'-dhibi'ân. Anu, sinyal lo ghâ' pegghâ'ân. Aro berarti ta' patè akarep, ro. Mungkin embu'en tèdung èpaksa dâi. Embu'en ngoso' ghi' ros-terrossaghi. Ghânèka kadhâng-kadhâng ana'na lènglang dhâggi' ghânèka. Ngadhep ka bârâ' ghi' ngajhâlân ka tèmor dhâggi'. Eppa' embu'en ta' padâ karep. Dhâddhi enga', Bu. Pasemangat, ghi, Bu, ghi. Pon, ini hanya pengantar sebenarnya. Bân ghulâ jhât ghun pèra' sèttong mangkèn. Noro' jadwalla Ki Musleh ghulâ mangkèn nèka. Karena Ki Musleh nèka punya cerita tentang Ki Khatib nèka. Kayaknya. Kèyaè pas sè nantowaghi tangghâl ka'ènto Ki Malik. Dhâddhi ghulâ noro'. Dhâddhi ghulâ mangkèn dâri Lumajang ka ka'ènto molè polè langsung. Coma kateppa'an ma' kalèbun Hendra nèka dâteng malem sanèka ka'ènto, kalèbun ghâghâ nèka. Omroh, ONH plus itu. Akhirnya ghulâ tapangghi, "Bâdâ è dimma bân Hen?" "Abdhina ghi' ngènep Sorbhâjâ, ghi." Dhâddhi èntarè bân ghulâ malem Sorbhâjâ. Marè ghulâ pon mènta du'a. Pertama kali dâteng ghulâ mènta du'a ka Hendra nèka. "Du'aaghi ko', jhâ' remma ka'ènto, ghi. Jhâ' du'a abdhina mènta ka panjhennengngan." Bidina, apal la, apal, iyâ harus du'aaghi. Dhâddhi ngapallaghi ghi' dâri ghulâ, molaè bâri'ân. Tuan. Nah, mangkèn pon dâteng nèka Hendra. Alhamdulillah. Pasabbhâr, sè noro' WNH plus sè ta' berangkat ri'-bâri'ân. Moga-moga sampèyan ollèya panggilan jhughân dâ' ka Mekkah Madinah, èngghi. Bân ghulâ omroh bân Ki Musleh nèka tanggal 23 November. Ghulâ molodhân omroh, tapi dengan travel lain. Tapi dengan Arudam tanggal 23 nèka, ghulâ ollè bonus dâri Ki Musleh. Lambâ' Ki Musleh nèka. Dhâddhi ghulâ pidato teppa'an Ra Hasyim, Gus Hasyim ghuru perkawinan, "Korban andi', Ji? Ayo, èberri'na engko' bân." Ghi' buru. Tatkala kemudian ada wisuda tahfizul Quran, è dâlem beliau. Korban dâ' pasa'an, apidato neng pesantren ko', ollè biaya omroh bân sini. Kan ghulâ ta' pernah endâ', dhimèn yâ, Jeng. Mara, Ji, 10 yâ, kadhâna'. Èpatabâri pèssè kadâ' ghulâ. Mungkin ètemmo ghulâ, yâ, ghi' ngartè ka pèssè, jadi mungkin ètemmo. Karna bâ'na pidato è bengko, ghu yâ 10 juta, dhi. Èberri' ongghu ghulâ 10, ghulâ mesti. Ghulâ ngoca', "Enjâ', Ji, bân tang kanca ko ta' mungkin ngala' rèya. Mon bân jhât maghi, marè kala' bengko. Kèng bâ'na dhâggi' apidato è bengko engko' kèya." La persis, yâ. Pidato nongko èbâghi polè ka bâ'na dhâggi' neng dissa. Oh iyalah, mon temmo neng pesantren, pas sakè', Musleh. Dhâddhi beliau pernah dâpa'a ka bengko pon, pidato neng compo' ghulâ nèka, pada saat itu beliau itu sakit. Pas ada operasi usus buntu. Can dokter sebulan istirahat. Ètarè' ka pangajiân ghulâ Sya'ban sè sabbhân, bulân Rebbâ sabbhân, karè 16 arè. Dâ' remma, Ji, ko' ta' bisa rèya. Kodhu istirahat sabulân. Engko' ta' abhânta'a masalah pidatona bâ'na. Sè 10 rè pas dâ' remma. Kan ko' ngoca' èpabâliyâ bengko rèya. Can Ki Musleh, "Yâ bâghi dinna', Ji, enjâ' rè ghi' ta' pidato bân." Dhâddhi sampè' mangkèn bâdâ ghulâ ghi' pèssè ghânèka. Pokokna mon ta' pidato la dinner nè bengko jeng lagi. Dhâddhi ghi' èarep taon dâteng ngono ghânèka. Sibuk ngono la bâlâ dinner. Èsiapaghi, Bang. Konè, Ji, lebbi la, Ji, nè, buku, Ji. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbuna kaulâ nyo'on sapora, èngghi. In kana li khata' afwan katsir. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus guru kita bersama Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Sanusi. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Nurussyam, Beringin, Bondowoso. Ajunan sè molja Kiai Abdussalam, Kiai Haji Ahmad Afifi Saleh, Kiai Haji Abdul Majid Bahri, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatun Nasyiin, Kiai Muhammad Hasan Bahri, pengasuh Pondok Pesantren Al-Aziziyah, Kiai Abdul Azim Zubaidi, tor sadhâjâ kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Dzukhran lana wa lil ummah. Sè molja segenap panitia penyelenggara acara rutinan taonan èngghi ka'dinto Haul Akbar Asta Kiai Khotib sè biyasa ampon èpabâdâ, bân dhân ghulâ dhâddhi pemain bertahan sè ta' lem èpaambu, ka'dinto ampon katello kalèna èngghi. Katello kalèna. Ghun nyarèyaghi lakè. Bân taon nyarèyaghi lakè. Ri'-bâri'ân Kè Kholil Yasin, mangkèn èpalakè'èn Kè Malik Sanusi. Taon dâteng. Taon dâteng Kè Kholil Yasin polè. Ghi' buru ghi' akoto' kèya. 2027. Sobung pon. Nèkè tèngghâl mon bulâ 23 tadâ' ka 28, ya. Èngghi, pemain. Anapa ghulâ ma' èpadhâddhi pemain bertahan? Polana la bâghi sè lambâ' karo sè para' èpapèrot karo. Dhâddhi tetep harus mengabdi kepada Kè Khotib. Sè molja sadhâjâ para rabu, kong-langkong kapala dhisa, beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, è majlis sè molja mangkèn ka'dinto dhân kaulâ terro ajellasaghiyâ dhâbuèpon Sayyidina Ali, nambâ'na dhâbuna Kè Malik Sanusi. Bâdâ duwâ' hal sè bisa maongghâ dârâjhâddhâ manossa. Bâdâ duwâ' hal jhughân sè bisa nola' musibah bân bâlâi. Mungkin ghellâ' Kè Haji Malik Sanusi adhâbu mangkèn nèka bânnya' orèng pènter kèng malarat nyarè orèng bhendher. Lerres? Jelas ka'dinto ampon fenomena kekinian. Bahkan ri'-bâri'ân nèng è TikTok ka'dissa', Pa', bâdâ ibu guru purna sudah, la pensiunan, ibu guru pensiunan SMP, guru SMP. Nèka curhat. Suatu ketika jâèpon ka'dinto tapangghi sareng dokter. Nèng è TikTok bâdâ. Tapangghi sareng dokter. Èabâs dokter ka'dinto, ternyata ka'dinto morèdda lambâ'. Ètegghur, "Bu Dokter masih ingat saya, ya?" "Siapa, ya?" Can Bu Dokter nih, "Siapa, ya?" "Saya ini, Dok, ini dulu pernah ngajar sampeyan. Saya masih hafal loh sampeyan ini, siapa namanya, dulu tahun berapa sekolah di SMP ini. Bu Dokter kan alumni SMP ini." "Iya." "Saya hafal loh, Bu Dokter. Bu Dokter ini dulu sering ranking. Jadi saya ini gurunya Bu Dokter," èkowa. Pas Bu Dokter ngoca' sanèka, "Iyâ, ta?" Èkowa. Cara kèng mènta jhungka'aghi nè. Dhâddhi dhâbuna Kè Maliki buru, orèng pènter bânnya', kèng akhlakka salbut. Ghânèka apa? Iyâ, ta? Suatu ketika saya punya musibah, can dokter. Saya naik motor, anggap naik motor, artinya sepeda motor, naik motor malam-malam, tahu-tahu mogok. Jauh dari rumah saya. Saya melambai-lambaikan tangan, minta pertolongan sama orang yang lewat, ndak ada yang lewat. Tahu-tahu ada segerombolan para pemuda ngangghuy knalpot blong kaso, bong, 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 bong. Ini pas ambu. Ambu pas bâdâ sèttong na'-kana' kèto, sèttong rombongan, sèttong orèng nè, pas toron. "Ibu kok ada di sini?" Terbalikan ya. "Ibu kok ada di sini?" Terkejut. Sè nyama ibu guruna. "Loh, siapa sampean?" "Saya muridnya ibu, masa lupa?" Ah. "Saya muridnya ibu, masa lupa?" "Siapa, Nak, namanya?" "Èkabâlâ namanya." "Masa ndak ingat, Bu? Wong saya sering ditempeleng dulu. Saya dulu sering ditempeleng dan sering diberdirikan oleh ibu." Sè pènter, iyâ, ta? Sè segghut èpamanjheng, ètampèlèng, ternyata ghânèka sè nolong ibu. "Ada apa, Bu?" "Sepeda motor saya mogok, Nak." "Oh ya, urusan saya." Sampai 10 kilo aja, Pak. 10 kilo perjalanan malam hari, sè ibu guru ka'ènto sabâ' è penginapan. Ghu-lagghu check out. Entar ka resepsionis. "Saya mau bayar, Mbak." Pas mbak-mbak ngoca', "Mohon maaf, Ibu, sudah ada yang bayar." "Siapa?" "Katanya murid Ibu, namanya ini." Sè meller gini. Mangkana kaulâ mator ka panjhennengngan mangkèn, pottrana panjhennengngan sè bâdâ è pondhuk, pottrana panjhennengngan sè bâdâ è sekolahan, mungkin meller mangkèn, mungkin secara intelektual ka'dinto mundur, mungkin ta' pènter padâ bân po-sapopona, ta' pènter padâ bân tan-tarètanna. Jhâ' ca'-koca'è tako' ghânèka ghu-lagghu dhâddhi tabing dhâdhâna panjhennengngan. Sapanèka jhughân pottrana panjhennengngan samangkèn sè pènter ngèdhing bintang pelajar, bintang kelas, sè èpaongghâ malolo, sampè' ngèdhing penghargaan, ngèdhing bâdâ hadiah nèka, hadiah nèka. Jhâ' bu-ambuwâghin, du'aaghin. "La tafrah bi awwali ma tara, fa innal fajra awwaluhu kadzib." Sènga' sampèyan jhâ' ngabhunga dhâri napa sè èabâs partama, karna fajar ghu-lagghu nè sè èabâs partama, ghuru fajar kidzib bânnè fajar shadiq. Jelas? Maka mangkèn ka'dinto para rabu, ghulâ nerrangngaghi amrani yarfa'ani sya'nal mu'min. Bâdâ duwâ' hal sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè beriman. Sèra bhâi ta' mèlè pottrana pasèra. Rèng ta' andi', satengnga ta' andi', soghi, mon terro tèngghiyâ dârâjhâddhâ, duwâ' lakon. Tong, at-tawadhu, merendahkan diri. Duwâ', wa qadha'u hawaijin nas, palebur aladinan kabhutowanna orèng. Mon terro tèngghi dârâjhât. Wa amrani yadfa'anil bala. Bâdâ duwâ' jhughân sè bisa nolak bâlâi. Mangkèn nèka musibah, mangkèn macem-macem. Nèka tèngghu mangkèn nèng media-media online, Covid-19 la kalowar polè. Èngghi kan? Bahkan sudah ada keterangan dari Dokter Saiful, dokter spesialis paru è Pamekasan, belum masih, sampai sekarang belum masih ada anjuran khusus dari pihak pemerintah untuk aturan-aturan yang mengikat seperti dulu. Bâdâ pon Covid-19. Lengan tanga molè, sajân ghi malèk, lengan tanga ngombu ambi' molè. Mon terro salameddhâ, duwâ' lakonè. Napa? Èngghi ka'dinto. As-sadaqatu wasilatul arham. Palebur asadaka, palebur bhung-nyambhung bhâlâ, mon terro salameddhâ. Wis, kita bahas. Tong, tawadhu. Tawadhu panèka, Pa', Bu', kaulâ bân panjhennengngan nèka penting. Apa tawadhu? Melepaskan dari sadhâjâ status sosial. Buwâng. Dhâddhi kaulâ status sosial sampèyan buwâng ghâllu. Ma'lè bisa bergaul bân orèng laèn. Mon la bisa bergaul bân orèng laèn, abâ'na ampon ta' aromasa lebbi tèngghi bân orèng laèn, nèka hebat. Karna sakadhâng para rabu abâ' nèka nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Karna tèngghi ghâllu ghiyâng. Sella ghiyâng kor la ta' èhormat sakonè' pas ngambul. Bâdâ kalangkong. Ghuru nyabâ', ghuru tèngghi ghâllu. Jhâ' sakèngnga mabâ nyabâ' cè' nyamana. Jhâ' rèng tèngghi ghâllu panyabâ'ân, dhâddhi bân bâdâ orèng sè ta' hormat, ngambul. Padâ bân ghulâ bân empèyan. Empèyan nèka mon terro tennangnga odi', jhâ' sakabbhiyânna angghep pasaèng. Angghep tarètan. Mon iyâ sakabbhiyânna èangghep pasaèng, ta' nyaman neng-enneng empèyan. Kor la bâdâ toko anyar lakè' tabu'. Pangoca', berarti tang toko rè sè ngancèng toko dilaonna. Èangghep pasaèng. Pas ghulâ nganggep Kakè Malik pasaèng. Kala. Kakè Malik tokang pidato, ghulâ tokang pidato. Rè tang pasaèng rè Kakè Malik. Ma' nyarè lako. Ampon, jhâ' rèng nèka bânnè duwâ-duwâ. Jhâ' nganggep pasaèng, nganggep tarètan. Dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè ajâwâb, "Wa man ikhwanuka," ghu'-lagghu', torè. "Wa man ikhwanuk?" Can malaèkat Mungkar Nakir, "Wa man ikhwanuk?" Sapa tarètanna bâ'na? Parèng bumbaru ajâwâb, "Al-mu'minun wal muslimun ikhwani." Pas adhâbu malaèkat Mungkar Nakir, "Lopot." Ma' lopot malaèkat. "Al-mu'minun wal muslimun a'da'i," dâ' iyâ. Rèng Islam lakè', rèng Islam binè', arèya tang moso kabbhi. Ma' sanèka malaèkat, jhâ' bân ta' ambu amoso bân orèng. Èsegghut langsung parcajâ ghi' malaèkat jhâ' rèng bâdâ catet. Ngoca' rèng Islam lakè', rèng Islam binè', arèya tang tarètan. Ta' parcajâ malaèkat, dhu jhâ' rèng bân arèna tokar bân tatangghâna. Dâ' cocok ka tatangghâ. Di dâjâ ètokarèn, di lao' ètokarèn. Bhender? Jhârân la lèbâr èpacopè. La cermet ètebbheng sakalè, Pak. Dâ' remma sè ajâwâb ghulâ bân sampèyan, "Wa man ikhwanuka?" "Al-mu'minun wal muslimun ikhwani." Dâ' remma sè ajâwâb sanèka, mon lakonè nga' nèka. Ta' la neng-enneng. Bhender? Sakalangkong. Dhâddhi, mon nga' nèka sampèyan ampon sadar, bhender? Dhâddhi, nga' mangkèn ka'dinto, dân kaulâ bân panjhennengngan para rabu, nèka kan melepas status sosial nè. Sadhâjâ nè sè hadir. La aghâlluy lè ta' ètemmo sè soghi, kamma sè mèskèn, ghâlluy kabbhi. Bismillah, kèng niyat abâ' kèng terro ollè barokana Kè Khotib, ta' ghi? Kèng abâ' terro ollè barokana Kè Khotib, sè bâdâ è ka'dinto nèka, terro ollè barokana bângaseppo, terro ollè barokana pangajiân, bân terro ollè barokah, barokah kabhâghusân-kabhâghusân. Pola mon alako kabhâghusân mangkèn, pas lebbi mato ka kabhâghusân berikutnya, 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 akhèrra kaulâ bân panjhennengngan pas ètotop kalabân kabhâghusân, pas anyama husnul khatimah. Tsawabul hasanah, al-hasanatu ba'daha. Ghânjhârânna kabhâghusân bhâkal èpamato kalakowan kabhâghusân samarèna ka'dinto. Jhâ' la mato, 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 mato. Sala mato, matè parappa'na mato alako bhâghus. Ka'dinto para tarètan. Kodhu andi' nènga, kodhu andi' sampèyan kaistiqoma'an, sèttong, pola mè' istiqomah nèng è pasana, ya torè. Pola panjhennengngan mè' istiqomah è tahajjuddhâ, ya torè. Aghâbây ghu'-lagghu', aghâbây ponapa? Ghâbây buktè bahwa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto pernah melakukan kebaikan bân lebur alako kabhâghusân. Nah, kalakowan bhâghus sè sèpa' sè bisa matèngghi dârâjhâddhâ èngghi ka'dinto. Wa qadha'u hawaijin nas. Lebur mabhunga orèng, matekka hajhâddhâ orèng laèn. Alhamdulillah. Dhâbuna Kè Malik ghi' bhuru. Nèka dâri Lumajang langsung ka kanto, langsung molè. Pangartè, Kèyaè? Mon la sanèka ghânèka kaulâ apal ampon. Èngghi. Èngghi. Apa? Artèna ghânèka tadâ' onjhângan polè ampon. Langsung aghubâr ghânèka. Sampèyan masa ta' ngartè, Kèyaè, ngono. Abdhina la abit akanca. Ya, arapa jadi mangkana? Dhâddhi, ka'dinto. Paya beliau dari Lumajang ka ka'dinto. Mandhâr èsapora dhusana. Mandhâr èangka' dârâjhâddhâ. Ponapa jhâ' rèng sè kakarep è kèyaè ka'dinto sè bâdâ lesso, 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 èjâ-kajâ. Tarèng ghun abâbâdhâ'aghi ana' poto. Dhâbuna Gus Qayyum, jadi kiai itu jangan pernah bilang lelah. Jangan jadi kiai itu jangan pernah bilang capek. Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta fansab. Maksudnya dâ' remma, mon la marè, mon la marè, la ngantang la marè istirahat, palesso polè. Mon la marè, palesso polè. Mon la marè, palesso polè. La buru tèngghi dârâjhât. Ghulâ saghut alesso. Jhâ' ghulâ dâteng kol 7 ghellâ' dâri Banyuwangi. Pas langsung ka Palè Sanggar, ghi' buru paghi' ka kanto. La padâ asepsap. Padâ asepsap. Ta' temmo karona. Èngghi para rabu. Èngghi odi' nga' nèka. Torè, sèra sè ta' lesso odi'. Jhâ' makè nyaman lesso. Sè ècarèta Kè Malik molaè ghellâ', ghuru. Sè dâlla sot-ngolosot, ghuru. Lesso ta' lesso? Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta fansab. Marè lesso, marè lesso, la lesso apa nè? Jhâ' soghi lesso. Bhender, mèskèn, ya lessowan polè. Jârèya bâri'in, ghuru, mèyan dâlla èsawèr, ghuru. Dâning kanto sareng jèhèr, ta' ghi? Ghuru makè nyapessèna, lesso. La tanya'aghi, Pak. Lesso. Presiden mangkèn dâlla sampè' ngabi' seberapa M itu, Bu? Mungkin triliun mungkin. Berapa M sè pas terro dhâddhi. Ghuru mangkèn dhâddhi, lesso. Ta' nemmo bhenderra orèng. Bhender? Ta' nemmo bhenderra orèng. Terro aberri'na makan gratis Prabowo. Sè dâpa' ka bâbâ, sal-sal ta' ètemmo karona. Makan gratis oro sal-sal ta' ètemmo karona. Èngghi. Embiyan binè'an jârèya ngandung lesso. Lahèr lesso. Ngandung polè tapè. Lesso polè. Èngghi kan? Mangkana jâèpon bâdâ ghânjhârân nèka nè'-sakonè' kèng rajâ ghânjhârân. Napa? Jabar khotir. Jabar khotir nèka napa? Bâdâ orèng asalaman, terro orèng kan terro anu, "Oh, saè ghi." Kènè' sè nèka, padahal nyok-nyok sè, Pak. "Saè ghi, sè abhânta saè ghi, saè ghi." Karo nyok-nyok, mon bânnya' ghâllu. "Saè ghi, saè ghi." Jabar khotir, dâ' remma bhubhunga orèng. Dhâng-kadhângan nèng è lorong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Masa ta' enga' sampèyan? Ta' enga' sè nèng. Èngghi, masyaallah. Padahal ta' enga'. Niat mabhunga, kan? Niat mabhunga. Jadi dhâng-kadhâng onjhângan ollè 3 taon, 4 taon, 5 taon satepongkor ka'dissa'. Masa ta' enga'? È laon lorong ka'issa', ghi. È laon lorong ka'dissa', ghi lè paksa ta' enga', ampon. Abuwi ka'assa, ghi. Padahal ta' enga'. Jabar khotir, ghânèka rajâ ghânjhârânna. Kobâsa can sè ngèdhing. Adhu, ghi' enga' ka engko', padahal ta' enga' sakalè. Padahal ta' enga'. Enga' dâ' remma jâ' rèng dhâng-kadhâng mon la pelengngen kesibukan nga' mangkèn. Onjhângan sè lagghu' ghur ghi' ta' ètemmo, la ta' enga'. Osa mokka' buku polè. Ma' dhâddhi sampè' orèng sè ollè 5 taon, ya kecuali sè cè' semma'an bhuru enga'. Tapè semmem-messem, "Ongghi, alhamdulillah." Ghulâ kancana empèyan, Kè. Oh, èngghi, Kè. Ghulâ lambâ' mondhuk nèng padâ nèng è Tanjung, èngghi, padahal ta' enga'. Alhamdulillah, bârâs sampèyan. Iku jabar khotirnya. Karena kadang-kadang, maaf, Ki, kadang-kadang yang ngaku kanca nèka kadhâng kakak kelas sejauh atau adik kelas sejauh. Kèng pernah ngabâs sanèka. Dhâddhi laèn ghi'in. Oh, èngghi, Ki. Sanèka. Sampèyan sanèka ghi, iyâ, Bu. Mon tatemmo bân orèng jâ' rèng kadhâng, sala la abâ'na la pèssè, la cerrè', la ta' mèsem sakalè can orèng. Ondhem polè. Arè marèn pas ghenna' bân lap-kèlap, rèya. Jâ' rèng dhâng-kadhâng toko nèka sè ta' paju, kèng sè ajâgâ bengngis ghâllu. Pas èkoca' Koca' èkancèng orèng èkowa. Wa' bâdâ bherrâs konèng è adâ'ân. Bherrâs konèng apa jâ rèng sè ajâgâ cè' bengngès. Roko' anu, adâ'. Mon ghun atanya la jhâ' nodâna sakalè, ko. Aku rowa ngoca', ta' lè mellèya dâ', duh, mellèya ka Malaèkat Malik jârèya, ko. Dhâddhi, mon Malaèkat Malik berarti kan tokona, tokona kan berarti naraka, gini. Èngghi, kan? Coba, nèng è pom-pom bensin, budayakan 3S. Salam, sapa, senyum. Kan nèka? Salam, sapa, senyum. Salam, assalamualaikum. Sè, ghâghâ nèko nè buka. "Selamat pagi, Bapak. Ada yang bisa saya bantu?" Sip. "Mau beli apa, Pak?" "Pertamax oplos." Pertamax oplos. "Ndak ada, Pak, kalau Pertamax oplos, Pak. Kalau turbo ada, Pak." "Oh, iya. Berapa, Pak?" "Sekian." "Dari nol ya, Pak?" Wah, mèsem nè. Duh, sè ajâgâ binè. Wah. Arè la padâ, bro. Jâgâ binè pamèsem. Wuh, mon ta' kabbhi sè tanya'aghi, ya. Ndak pernah naik ini. Padâ numpa' pesawat, pas ternyata pramugari ndhâddhin, wah, ta' tao sè masang sabuk pengaman. Bagaimana caranya nih? Jhâ' pajhungka'aghi ta' ketto. Ghulâ enga' ka carètana bâdâ kiyaèna Kè Malik, kiyaèna ghulâ. Kè Hasyim Zaini, cè' mènjâèpon. Bâdâ santrè, apa dâri Madhurâ, apa dâri kamma ghi. Nompa' bis, abâliyâ ka pondhuk. Pas tapangghi bân mahasiswi, sanèka. Kan gengsi mon ta' entar ka pondhuk. Dhâddhi tanya'aghi bân mahasiswi, arè kan salèng kan, "Mas mau ke mana?" Ngoca', "Jember." Bânnè ka Paiton. Jember. Akhèrra, "Oh iya." Akhèrra toron. Toron è Probolinggo kabâlâ aghântèya bis nèka. Tapè ghi' terro istirahat. Padahal ghi' ngabâliyâ ka pondhuk. Bâli. Dâpa' ka pondhuk pas tapangghi sareng kiyaèna. "Nanda dari mana?" Sanèka jâwâbhân kiyaèna. "Dari Madura, mau ke mana?" "Ya, mau kembali ke pondok." "Endak, mau ke Jember," kata dia. "Endak, mau ke Jember," kata dia. Dhâbuna kiyaè, "Oh, todus." Ya, jhâ' kiyaè lambâ' li-wali kadhâ' nèka tèngghi. Dhâddhi ètemmo ghâl melanggar lo tao sa keamanan. Mon sekarang jhâ' tadâ'. Kiyaè nènga' situan saya. Ya, adâ', wah, co-koco malolo bi' santrè. La. Èdâng-bâdâng. Iyâ, jhâ' ta' wali. Wali murid. Wali santri. Jadi kualitas jhât semakin menurun jhân kabudhi kan. Dhâddhi sampèyan enga' mangkèn nèka, panitia nèka cè' bhungana kiyaè nèka bhunga. Anapa? Sampèyan nèka hadir, wah, ghâjâ' ngalowa. Wuh, aro. Sampè' kalowar. Masya Allah, benar moghâ rajâ barokana. Benar moghâ rajâ manfaatta. Jhâ' nèka, tas bâbâ. Tas tabun bâ tabun. Luar biasa. Possa' san. Lah nèka sampèyan nèka berarti qadha'u hawaijin nas. Berarti sampèyan nèka matekka hajat orèng, rajâ ghânjhârânna nè. Mon bâdâ sè sèttong riwayat, engko' kalowar matekka hajat tang tarètan, engko' lebbi senneng katèmbhâng iktikaf è tang masjid rè 2 bulân. Coba, Nabi adhâbu. Dhâddhi, Nabi nè kalowar, kèng terro matekka hajhâddhâ orèng, tekka hajhâddhâ orèng. Engko' ghi' lebbi senneng tèmbhâng iktikaf è tang masjid, è kamma? Madinah. Engko' ghi' lebbi senneng iktikaf è tang masjid, arowa, è Madinah, 2 bulân. Berarti mon nga' ini kita rajâ ghânjhârânna, Cè'. Iyâ. 2 bulân, 2 bulân. Ma' alako sampèyan. Nga' sampèyan, 2 bulân. Dhâddhi sampèyan makè ta' tekka hajhât ka Mekkah Madinah mangkèn. Ghânèka bhâi mon sabhândhing. Sampèyan onèng ka carètana Muwaffaq, kaya? Ta' onèng? Bâdâ ulama asmana Abdullah ibnil Mubarak. Ka'dinto para rabu ca'èpon, nèka nèng majalah Sidogiri ngaran. Beliau ka'dinto para rabu bâktona wukuf nèng Arafah. Ka'dinto ca'èpon pas sarèn. Pas amèmpè dua malaikat berdialog. Adhâbu sanèka. Bârâmpa sè terrèng hajji? Mon ta' kalèp ngara 60.000, 60.000. Bâdâ sè tarèma? Adâ' sè tarèma sakalè. Apa? Mas, adâ' sè tarèma sakalè. Sakabbhiyânna rè? Iyâ. Kèng ya' bâdâ sèttong orèng sè paraddhu ka Allah. Sapa, yâ? Bâdâ orèng ta' tekka hajhât ka Mekkah gara-gara nolongè orèng. Jârèya gara-gara jârèya sè 60.000 pas èsapora dusana. Allahu Akbar. Lah, ka'dinto para rabu Abdullah ibnil Mubarak ka'dinto ka langsung entar, èentarèn. Orèng nèka èentarèn. Ternyata apa? Acarèta, orèng ka'dinto ca'èpon lakon tokang sul sapatu. Onèng sul sapatu? Sul sapatu. Ka'dinto pas terkumpul obâng bisa tekka hajhât ka Mekkah. Èsabâ', tek, èsabâ'. Pas binèna orèng nè, anu, ponapa? Ngandung. Muwaffaq nè, andi' binè ngandung. Pas ngèdhâm, onèng ngèdhâm. Pangoca', "Ghulâ ma' terro ghulè, tèngghi, Mas." Ah, pangoca' terro ghulè. Nèka ghulâ ngèdhing bâuna ghulè nèka, rèng ka'emma tèngghi sè aghâbây nèka. Èsarè sareng lakèna. Pas ternyata teppa' ka tatangghân, teppa' di tatangghân. Èentarè, "Mayu, Lè', torè, Lè'. Torè, Pa', mènta, mènta." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pas bânnya' na'-ana' nè'-kènè'. "Bu', ta' langkong, Bu', binè ghulâ nèka ngèdhâm èko." "Wah, èngghi, ponapa sè kasokanè?" "Ngèdhâm anowa ghulè, kan sampèyan massa' ghulè, terro arassa'ana tako' ana' ghulâ ajhâilan, jhâ' sakèng jhâ' rèng kadhuwârna. Tako' ana' ghulâ ajhâilan." "Padâ, Bu'." "Saporana èngghi." "Napa, Ibu?" "Nèka halal kaangghuy ghulâ bân na'-ana' ghulâ, tapè haram kaangghuy empèyan." "Bu, bu, bu, bu. Ma' bisa sanèka, Ibu?" "Ghulâ ampon la 3 arè la ta' ngakan. Sè kakana ghulâ tadâ'. Akhèrra ghulâ nemmo keledai. Nèka matè, la dhâddhi bângkai, bi' ghulâ èkala' dhâghingnga sakonè' pas èmessa'. Karna nèka darurat, kan ad-daruratu tubihul mahdhurat. Kaangghuy ghulâ nèka halal, kèng kaangghuy sampèyan haram. Mon ka empèyan ta' ollè, kèng nèka kaangghuy ghulâ nèka halal. Nèka bângkai nèka. Nèka bhâthang nèka. Nèka keledai matè nèka." Wah, nangès, nèng, sè Muwaffaq. "Arapa ko' ma' ghi' ka Mekkah, mon andi' tatangghâ kadhâ' rèya?" Pas langsung èkala' pèssèna setoran. Pèssèna setoran èkala' pas ngoca', "Nèka kala' empèyan, kabiaya empèyan, nèka ana'na empèyan, nèka bi' sè tim-yatim, biayaè kalabân biaya nèka. Ghulâ tèghâl burung ta' ka Mekkah." Gara-gara nèka orèng sè Mekkah ka'dissa' pas ètarèma hajjina kabbhi. Mayu molè, yu. Allah, mandhâr salamet, ah. Mandhâr barokah, ah. Ya, jhâ' rèng ghulâ anu, Ma'. Nèka pong-pong lagi malik. Gung-singgungan molè ghellâ'. Èngghi. Kaulâ andi' artikel è kanto. Nèka persis bân carètana embu'en kaulâ lambâ'. Nèka kaka' bi' kaulâ èkèrèmè bi' kaulâ è kanto, ta' rèng nangès ging-enggingan. Embu' kaulâ nèka kan orèng, ponapa, buta huruf. Kèng terro dhâri orèng sè mellas, embu' kaulâ nèka jhâ' terro andi' ana' sè ghus-bhâghus. Nèka kaulâ andi' artikel kanto nyamana Wasito. Orèng Jhâbâ Tengnga, Wasito. Wasito nèka, Bu, Pak. Anèka bur-lebburna terro mondhughâ kèng ta' tekka hajhât, polana eppa'na rèng ta' andi'. Akhèrra Wasito nèka andi' ana' bâk bânnya', pas lakèna sobung omor. Bur-lebburna Zainuddin MZ, Wasito nèka buta huruf. Nèka pacè' persis bân embu' kaulâ, ongghuwân. Persis, dâ' buwângnga carèta. Iyâ, jâ' ini, jâ'. Iyâ. Lah, nèka lebur ka Zainuddin MZ. Mon embu' kaulâ mon ka Zainuddin MZ, lambâ' kan radio, kan, nèka. Èkèrèngaghi sampè' apal embu' kaulâ nèka. "Napa, Bu, essèna, Bu?" "Dâ' iyâ, dâ' iyâ." Empèyan mon ta' parcajâ, embu' kaulâ nèka, masa' kaulâ pas ajhubâ'âghi embu' kaulâ jâ' nèka pidato. Tarèng ko' kèdhing tola lagi. Buta huruf, mon ngajhi Qur'an, ghuru, bi' kaka' nèka mellèyaghi Qur'an sè ngangghuy du-dudu, ghuru. Pas amonyè, Qur'an ghi' bâdâ kaulâ mangkèn. Ngangghuy pulpen, amonyè, "Ètèro, ètèro." Buta huruf, kan. Jâ' operasi, koperasi, jâ' embu'. "Anu, ro, Cong, maso' ma' sakè', Cong." "Anapa, Bu?" "Èkoperasi." Ongghuwân. Apa ta' rèng mon situ pottrana kèyaè, mon saya. Apa? Apa mon Kè Malik Sanusi jâ' rèng abân kèyaè, emban kèyaè. Jâ' la andi' pesantren. Kaulâ napa? Makè kaulâ èpamaso' ka Bani Mustafa, èpamaso' ka Bani Mustafa. Jâ' bâdâ hubungan ka attas. Dhu pas ngakowa jâ' rèng jâ' eppa' bânnè kèyaè, kèyaè. Rèng tanè. Bahkan eppa' kaulâ nè ta' langkong nyo'on sapora. Nyo'on, della sapora, della. Ta' langkong kaulâ nyo'on sapora. Eppa' kaulâ nè neng è Jatisari sè terkenal nam, Pa' Kampong Monasik. Jâ' kampong, Pa'. Pa' Kampong, tao mon è kanto nè. Napa? Pamong. Pamong eppa' kaulâ nè, è Jatisari. Dhâddhi Pa' Kampong Monasik. Pas ngoca' katoronna kèyaè nè. Pa' Kampong Monasik. Embu' kaulâ nèka, lakona napa? Ajâgâ sellip, sellip padi, to. Billahi. Èngghi. Kèng sèttong bâkto. Kaulâ enga' kan Wasito nè. Èngghi. Kaulâ malem acarèta makè neng yano, makè neng Banyuwangi. Bânnya' orèng, wah, masa' dâ' remma dhu, Pa', orèng tawan bân engko' dâ' iyâ. Jâ', eppa' tang eppa', embu' tang embu'. Jâ' ma' dhu maghâridhu. Jâ' jârèya pottrana kèyaè kèng lèma-ngalèma. Pottrana kèyaè sapa ma' bâdâ kèyaè dhâddhi Pa' Kampong? Èngghi, kèng mon Bani Mustafa èngghi, kaulâ jâ' ghi' bâdâ. Eppa' kaulâ nyama Monasik, sè Pa' Kampong jârèya. Eppa'na, bapa'na bapa' nè nyamana Abdullah. Sè nèka. Abdullah nèka andi' embu' nyamana Hamani, Pahmaniyah, Mustafa, Ismail. Sè nèka. Jâ' bâdâ, tapè jâ' Pa' Kampong, ghi. Dhu ma' pas ngako dhâddhi pottrana kèyaè. Bânnè kaulâ. Mon Kè Malik, jâ'. Nèka penerus. Mon kaulâ perintis. Sanèka. Apa jâ' ta' jâ' ongghuwân jâ' rèng kota andi' apa nè? Nèka dhâddhi barokah dâri saseppo tajem. Mulai dâri beliau, ka Kè Sanusi, ka Kè Marwiyah, yâ, Kè, yâ. Kè Marwiyah. Kata jâ' kèyaè rowa. Kèyaè lalambâ' nèka. Mon kaulâ jâ' rèng ghi' buruwân sè dhâddhi kèyaè. Taon bârâmpa, yâ? Poko'en kaulâ ghi' buruwân dhâddhi kèyaè, sè koca' kèyaè nè kaulâ ngara-ngara. Sè pas èkoca' kèyaè kaulâ, 2018, Kè. Sè pas èkoca' Kè Musleh, 2018. Mon asal ro èkoca' bânnè kèyaè, Manton Rahmat Munir. Manton Rahmat Munir ro, lè, bânnè kèyaè, yâ. Dhâggi' buruwân kaulâ. Dhâddhi sampèyan mellè taona. Nah, singkat cerita, Wasito nèka padâ bân embu' kaulâ. Nèka pas lebura sadhâka ka orèng sè mondhuk. Makè nè' sakonè'. Wasito nèka lebura aberri' dhâ'âr. Akhèrra ponapa? Sèra sè makon nè, Kè Zainuddin ghânèka neng radio. Kè Zainuddin MZ è radio gini, "Jadi kalau ingin punya anak yang baik-baik, maka silakan perbanyak sedekah, beri makan kepada anak-anak yang mencari ilmu." Sanèka. Iyâ, ngè', bânnè kèng terro bânnya' santrè rèya. Jadi begitu. Ghulâ, pas nerrossaghi embu' ghulâ sanèka. Dhâddhi mangkèn bi' ghulâ jârèya. Nah, Wasito nèka akhèr andi' tapottra sè luar biasa, luar biasa, luar biasa. Nah, nèka. Anapa? Karena mon ta' atapa dhibi' dâri attas tadâ'. Mon nganè jhât la abâna moro. Bân jhât la penceramah terkenal. Sapa sè ta' tao ka Ghâs Sanusi dhibi'? Bâ' ongghuwân. Bâ, Kè Malik nè sè dhâddhi kèyaè molaè dâri pondhuk, yâ. Apa, almarhum Kè Wahid Zaini lambâ' èonjhâng ka dimma, yâ? Ka Jawa Timur, yâ? Jawa Timur, ka Kè Bapak Basofi Sudirman, ta' bisa. Ghânèka sè abâkkèn. Ghun jhât la nya' pèssèna la lambâ' ghânèka. Dhâddhi jhâ' sakèng anu, soghi laju nèka. Mon ghulâ jhâ' ghi' buruwân. Ghi' buruwân. Dhâddhi mon ghulâ alako nga' nèka, alako nga', jhâ' nyaman arintis nè. Tako' abâ', tako' ta' berlanjut ka bâbâ. Mon panèka, pondhuk la bârâmpa polo taon. Mungkin hampir satu abad. Dhi' ghulâ jhâ' sè omor jhâghung. Iyâ, mon ta' ghemmet lako. Iyâ, mon ta' ghemmet du-malem, kan bâdâ ta' ètemmo, nè. Jhâ' ghi' ta' sekken, ghi' ta' aramo', ro. Mon, paham, ghi? Maka dâri panèka, pas èdhâbuwin, bâdâ dua hal sè bisa nolak musibah, sala sèttongnga sedekah. Wah, nomor dua, silaturrahim. Nah, silaturrahim nè mangkèn ampon molaè tèpès, mon. Tèpès. Kenapa? Bâdâ telpon jadi. Smartphone. Nèka telpon pintar, mangkèn sè pènter telponna, orèngnga jân ghendheng. Ma' sanèka, maaf, AI. AI ro, AI. Embiyan makè terro napa langsung, "Buatkan saya foto animasi dari foto saya." Tet, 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 keluar lah. "Buatkan gambaran rincian dari tema ini." Tet, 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 ghâbâyyaghi. Tarèng jân ghendheng orèng. Èmot lambâ' embiyan carètana Imam Ghazali sè èlang mikhlah. Mikhlah. Rabu dâri pondhuk, Imam Ghazali nè andi' tas, nyamana mikhlah. Nèka èssè lembaran-lembaran kètab-kètab, makhtutot nyamana. Hasil tulisan beliau ketika ngajhi ka kèyaè. 11-an taon. Sabâ', sèmpen, pas èabâ' rampok. Sè laèn èbâghi, ghânèka ta' èbâghi, jân penasaran ngarampok. Aro pagghun rè berharga arèya. Padahal èssèna kètab. Kèco', kèco', das nangès Imam Ghazali. Ètanya'aghi, "Apa, Cong, ma' nangès bâ'na?" "Ghânèka palèng larang ghânèka." "Larang apa jhâ' ghun èssè kètab rèya?" "Bi' engko' ta' èbâghi sangko' èssè emmas bân engko'." "Ghânèka anowan bân emmas ghânèka." "Jhâ' ta' bisa, èkèco' bân engko'." "Arapa bân ma' cè' èman?" "Kaulâ ollè nolès abit sè ngajhi ka kèyaè. Ghânèka èlmo kaulâ." "Oh, nga' rèya èlmo yâ, na', èko." "Èngghi." "Oh, berarti nga' rèya èlmo, iyâ. Bân ma' jân ngajhi, ma' jân ta' ghenna bân, Cong." Rampok aghigir ka Imam Ghazali. Bâ ma' sanèka, èlmo rè, Cong, sè èapal, Cong, bânnè sè ètolès, na'. Jhâ' sakèng bân hafal bâdâ è dinna' bân ta' osa tolèsan. Arè makè èobbhâr bân engko' ta' kèra èlang. Panas Imam Ghazali langsung èafallaghi kabbhi. Akhirnya lahir karya-karya terbaik Imam Ghazali gara-gara ènas-panasè bân rampok ghânèka. Kaulâ bilân sè wah buru ngabinè, yâ. Iyâ, Kè'. Iyâ, oke. Bâdâ tokang sèra macabbhi alas, ko'. Kadhu'na mattowa, abinè duwâ'. Can kaulâ ma' cè' nyaman. Jhâ' tokang sèra macabbhi alas abinè duwâ'. Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Dâ' remma carana embiyan abinè duwâ'?" "Yâ, pas èbâghiyâ bân-sarombân nèka makè." Mènta napa, sampèyan? Yâ, mellèyaghi roko' èko. Mellè ghulâ enga' bhâi ghi' Ji Samsu duwâ'. Èpatèrès, èbukka' èkaroko' bâdâ. Dâ' remma carana. Pamannir makè. Napa mannir? Yâ, èghighiri sè towa la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Èghighiri sè ngodâ la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, can ghulâ. Aduh, ma' kasta bherri' roko'. Ghân ghânèka ghulâ pas sadar bahwa ghulâ tidak punya kemampuan untuk mannir, neng-neng, Pak. Mensyukuri apa yang ada dan ndak pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Apa ma'ala pola? Makè jhâ' padâ tako'. Bânnè ghun ghulâ malolo sè tako'. Dhâddhi mangkana ghulâ bân sampèyan para rabu. Kadhâng-kadhâng jangan pernah menutup bâdâ masukan dari orang. Tèghâl makè rèng jhubâ'. Kadhâng gara-gara sè jhubâ' kènto, bisa abâ' kènto dhâddhi rèng bhâghus. Ji Mansur, lambâ' gara-gara ngoca'èn ghulâ, ghulâ pas bisa istiqomah maca sholawat 10.000 saarè samalem. Ji Mansur Badung, lambâ' ghânèka bajingan ghânèka. Jhâ' rèng binè ghulâ, la èoperasi, marè èoperasi, jhân sara, jhân sara, jhân sara. Antar Haji Mansur nang-tennang. Kalongan tasbih sanèka mon. Ma' sossa makè. Iki sampèyan sanèka. Ma' sossa makè. Adhu, binè ghulâ èoperasi polè Haji Mansur. Wah, ma' kènè' co-koco dokter, ta' kèra èoperasi. Cermet ghulâ. Sala binè èoperasi, la èoperasi polè, bâh ghulâ ghi' co-koco. Mon èoperasi la tarowan makè, èkowa. Dhâddhi ghulâ sakabbhiyânna salènan la èpongghâ ka tas motor. Berangkat ghulâ ka RSAL. Dâpa' ka ruangan, sret, dokter spesialis bedah saraf, panèngko, "Mana hasilnya MRI?" "Ndak, ini ndak usah operasi sudah ini." Ai, ma' mandhi Ji Mansur. Sè bekas bajing. Ai, ko' ma' èpakala bajingan, can. Mangkat ghulâ molè. Molè mangkat langsung acabis ghulâ. Ka Ji Mansur, ghi' enga' bhâi ghulâ. "Assalamualaikum, salam." "Oh, napa makè?" Todus ghulâ, Ma', todus. Kèng ghulâ neng-neng. Dâ' remma polè, can. "Ji, napa makè?" "Ghulâ la du kalè ra-noraè, Ji. Napa sè èkadhâbu empèyan bhendher malolo?" "Napa malamal empèyan, Ji?" "Adhu, napa makè, jhâ' ghulâ orèng salbut, èkowa. Ta' rèng jhân todus ka ghulâ." "Napa makè, jhâ' ghulâ orèng salbut makè aghuru ka ghulâ, èkowa. Ya Allah, dâ' remma ghulâ can." Akhèrra ghulâ, Bang, "Bhunten torè, Ji. Padâ ta' èpangghi ajunan Allah." Sanèka makè. Ghulâ ampon apa ataonan molaè dâteng Mekka sampè' mangkèn, ghulâ maca sholawat 10.000. Aduh. Ongghu abângkè 10.000. Ah, terros, sè pas maca dâ' remma sampèyan? Ghulâ acabis ka Kè Safi'i. Kè Safi'i kamma? Panjhâli nèko. Terros, ghulâ ngennèng kodhum ka Mekka makè. Ghulâ ghi' parappa'na pot-jhâlâpot dhusa ètemmo karona. Ghulâ mator, "Kadhi ponapa, Kèyaè, abdhina dâpa' ka Mekka terro ta' ètèng-bhântèngngaghi bân mereka." Dhâbuna Kè Safi'i, "Maca sholawat. Dur, maca sholawat." Sholawat. Saponapa kalè? 10. 10 bighi'. 10.000. Oh, ma' bânnya' kèya. Abba, jhâ' panyakèt la bânnya', Ji. Dhâddhi baca 10.000. Lho, ghânèka ghulâ tako' ètèng-bhântèngngaghi, maca ghulâ. Sampè' mangkèn nèka ghulâ maca. Aw, maca kèya ghulâ, bilân, bilân. La bârâs binè, adâ' la. 10.000. Dhâddhi nyatana orèng sè terro bhâjheng osa andi' masalah, ta' iyâ. Sala andi' masalah buru bhâjheng, buru. Dhâbu, kan èngghi kan? Kan mon ta' andi', mon parappa'na andi' masalah, ghâjâ' tasbih sè èporghum sè bâjâ. Andi' masalah, ta' andi' masalah. Adâ' padâ bân ghi' corona. Wuh, ghâjâ' burda bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mosolla burda, masjid burda. È rong-lorong neggu' oncor maca burda. Coronana èlang, èlang bân da-burdana. Ma' lesso. Aduh, ya Allah, ghâjâ' è mosolla. La ilaha illallah, amanun minat ta'un. Sè sènèng, enga'. Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddin Al-Hanafi, Sayyidi Sirajuddin Al-Bulqini, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi, subhanal malikil khallaq. Ya kan, bâdâ kan? Ghi' corona, makin ada lah. Ada èlang, tompes, mangkana nèka la dâtengnga polè, lè bâca polè. Osa ko'-tako'. San la bâdâ banjir kowa, otabâ lèndhu, kajâ' masjid pessa. Enjân tèhella masjid pangoca'. Biyasana ta' toman bâdâ bâ'ân ma' buru satèya. Dhâddhi jân, oh, iman osa ko'-tako'. Iman osa ko'-tako'. Ampon. Malem, pon. 3.30. Kol 4 istiwa. Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.